This is the USS Midway Museum in San Diego, California. ອັນນີ້ແມ່ນ Museum USS Midway ຢູ່ San Diego, California ເນາະ. ມັນກໍໄດ້ຈອດຢູ່ Navy Pier, San Diego, California. ປະຈຳການແມ່ນ 1945 ແລ້ວກໍປົດປະຈຳການລະແມ່ນ 1992.